Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Penajok Manipur alongri along sai kecharli pen kido lapen kecharli amen pen keboha dam atum aphan ron mai kido bom apor hud mithang hem kachewang long chi aphan sai kideng pon isi kenang sora birta arjuik tha Manipur alongri along khai khayang bong ron kachithora jok pinnangan akisung kachetong nang dolo lapusona por hud Karbi Anglong aso tu Manipur alongri along sai kachong dat la pen kecharli amen pen kaching thanglok abang phu abang phia tum puthot hem ka chewang thuji aning ke hanga tuma phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang kabor I pen ka chewang chiawar sai claim ponlo la so tingsi aruni pioneer ke bani tame bank ke thomatum Guwahati an roda hem pen nang sunsi amithang hem chedam thu rintilo la sinona mat hada ke dolang abang phu abang phia tum Karbi Anglong ka chewang thuji aning ke hanga tum anta arpu ke pek pona tuma phan chingki che tham pon long thi la screen along ka paklang pona tuma phan humri la pen chingki che than pen puthot hem ka chewang long ji phan awar sai long pon chi Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabha Chandra Taro mobile number 70023175570 EM Madhuram Lekhe mobile number 8761823740 Angtang Tiso Deputy Secretary Karbi Anglong Autonomous Council kam Liaison Officer Guwahati mobile number 8638059193 Serlina Inglengpi Under Secretary Karbi Anglong Autonomous Council mobile number 9101260867 Borson Crow Liaison Officer Karbi Anglong Autonomous Council mobile number 9365772346 Lapen Jovita Teronpi State Officers Karbi Anglong Autonomous Council mobile number 8135828699 News Report Karbi Anglong Live